Sabah yine hayvan gibi koştum. Ama koşuya kendimi o kadar kaptırdım ki koşarken video çekmeyi unuttum, o yüzden koştuğuma dair bir kanıt yok. Bana inanmanızı rica ediyorum o yüzden. Eve geldim. Öküz gibi terledim ya. Şimdi babaannem yine kahvaltıya çağırdı her sabahki gibi. Önce bir duş alacağım, ondan sonra kahvaltıya gideceğiz. Daha sonrasında konuşacaklarım var sizinle. Kahvaltı halloldu, eve geldim. Hemen konuşmaya başlayacağım. Ama önce günlük rutini unutmamak lazım. Kahve tabii ki. Kahveyi de bayağı döktüm ya. Daha çok döktüm. Dün gene yağmur yağdı. Bunları da sınırdan uzağa çekmek zorunda kaldım. Yoksa çok kötü ıslanıyorlar falan filan. Baksana, mahalleye ambulans gelmiş. Ne olduysa acaba? Ay, Tengri acil şifa versin be ya. Ben kahvenin yarısı alttaki tabağa gitti ya. Şuraya bak. Ne kadar sakarım. Neyse. Çek. Güzel. Rahatladım ya. Günlük kahve dozumuzu aldığımıza göre konuşulacak mevzulara geçebiliriz. En son yaşadığım makarnacı faciasından sonra tekrar işe başlıyorum. Bana hayırlı olsun. Bu makarnacıda beraber çalıştığım bir abla vardı. Çok sevdiğim bir insan. Ona bahsettim. Sağa sola CV bırakacağım, işte işe başlamak istediğimi, tekrar çalışmak istediğimi falan filan. O da bir tanıdığıyla konuşmuş. Demiş böyle böyle. Atatürk Evi ve Müzesi'nin tam karşısında değil, çaprazında bir tane kafede barista olarak veyahut da garson olarak başlayacağım. Saat olmuş 12:01. Niye hala daha çalışmıyorsun? Niye hala işinde değilsin? Bize yalan mı söylüyorsun diye soracak olursanız da mesai geç başlıyor lan. 4'te gireceğim, gece 12'de, gece yarısında yani çıkacağım. Öyle kahve yapacağız. Zaten bir senelik falan tecrübem var. Hiç de zorlanacağımı düşünmüyorum. Kral gibi kahve yapıyorum. Daha önce çalıştığım yerde yaptığım kahvelerden memnun olmayan görmedim. Yani herkes benim kahvemi övüyordu, çok seviyordu vesaire vesaire. Yaptığım öyle ekstra bir şey de yoktu yani. İnsanlar dile getiriyorlardı. Senin kahven çok güzel, çok lezzetli yapıyorsun falan filan. El lezzetim varmış demek ki. Şimdi bu el lezzetiyle alakalı da aslında çok garip bir şey var yani. Kimi insanın yaptığı yemek daha lezzetli olur, bunu dile getiririz. Senin elin lezzetliymiş, elinin lezzeti varmış falan filan deriz. Aslında o avuç içinde bulunan, aslında bazı insanların avuç içlerinde bulunan bakterilerden kaynaklıymış. Tabii ki kötü bakteriler değil. İyi bakteriler, iyi huylu bakteriler. Bu bakteriler yemeği biraz daha lezzetli yapıyormuş. Oğlum ben kafayı örümceklerle bozdum lan. Şuraya bak. Havada asılı duruyor resmen. Şimdi ben dibine girdim ve kaçmaya çalışıyor bak. Şişeye yaklaştı. Wow. Bak. Alengirli. Bana yazılan mesai de o kadar kötü bir mesai değil aslında yani. 4-12. Sonuçta bütün gün benim. Bak bu sabah koştum. Az önce işte duş aldım. Babaanneme kahvaltıya çıktım. Şimdi kahve keyfi yapıyorum. Birazdan dünkü videonun kurgusunu yapacağım. Ondan sonra film falan izlerim. Belki kitap okurum. Daha sonra da işe gideceğim yani. Pek çok aktiviteden aslında mahrum kalmıyorum. Beni engellemiyor. Ya da beni onlardan esirgemiyor. Sadece annemle Wing Chun'a gidemeyeceğim. O da ne bileyim başka zaman gideriz. Kahve faslı bitti. Bayağı da uzun sürdü bitmesi. Şimdi biraz kurguya kafa yoracağım. Dünkü videoyu yapmam lazım. Paylaşmam lazım artık. Çalışıyorum şu an. İş şahane gidiyor. Zaten hani yabancısı olduğum bir sektör değil yani, hizmet sektörü. Garsonluk yapıyorum işte, masaları kontrol et, çay götür, kahve götür vesaire vesaire, borçları topla.
Gayet keyifli. İş arkadaşlarım da kafa insanlar. İşi beğendim. Burası. Oğlum eve geldim. Mesai 12'de bitmesi gerekiyordu. 12.30'a sarktı ama o kadar kötü değil yani, en azından bir saat falan gecikmedim. Yarım saatten bir şey olmaz diye düşünüyorum. Hem burada hep öyle. Yani adam sana 10 diyor, 10.30 olarak hesap etmen lazım onu. 12 diyorsa 12.30 olarak hesap etmen lazım. Avrupa'da öyle değil. Burası da Avrupa değil. Neyse. Biraz bir şey açtırdım. Şimdi işlerimi fırçalayacağım. Sonra yatacağım. Neyse. Yarın görüşürüz.